Mi waawataa ƴettugol ɗoo goɗɗo, mi na'a mo hara fus o anndaa, hara fus o waawataa. Donc, yo ɓe yahu ka centreji, ɓe ekkito. Yo ɓe contact centreji ɗin. Mi waawataa ka, en fait, ta ɓen ɓe contacter lan, miɗo wanno. Ɓe yaha ka centreji. Mais ɓe waɗan contact fii yo mi waɗu ɓe contact kamɓe centreji ɗin. Ɓe yaha ka centreji, ɓe ekkito. Si ɓe waawi, après min kadi, ko heddii ko min kadi mi ndaara ko mi waawi waɗde kon. E haray kadi, pour un dernier rappel, min wonaa mi waɗoowo naɓoowo yimɓe leyɗe porto. Wonaa mi waɗo, mi alaa club ɗoo, mi alaa e centre de formation ɗoo, wonaa manager. C'est juste parce que Allah jonni lan o chance ɗoo, miɗo arde mi profita fii wallugol Guinée. On jaaraama. On jaaraama, eɗen e jam. Jam to yettude Allah. Buy, aɗa tinani innde mon nde? Min ko Agibou Diallo. Naam, Monsieur Diallo, décembre sakkitoro ɗoo, en hiiduno ka stade 28 septembre, waɗuɗen vidéo. Tawi ɗon entraîna ton paykoy, onon tigi ɗon entraîno ton. Haray non hikka kadi on arti e la Guinée. Hara yewte men ko honɗum woni ko artiri on la Guinée? Ah, ɗoo programme on ko programme gooto, comme l'année passée. On no mi hewtuno ka mi woni ton. Mi yidde partenaire ɓe am buy, maintenant min collecte piiji bus fii argol sendana Guinée. Aray non, jooni on arti e programme gooto, mais hikka ɗoo ardu mon no arduɗon non, ɓay mi yii piiji ko vraiment ko addaa kon. Haray ko honno taw heɓirɗon e sabu ko wallitoo on addon ɗi piiji ɗoo fof la Guinée? Ah, o sabu ɗoo ko goreeɓe am ɓe, yimooɓe am ɓe mi judata ɓen e sponsoring ji bus Grèce ton walli fii ɗum ɗoo. D'accord, ko honno heɓirɗon motivation haa e yewtuɗon gore mum ɓen haa ɓe walliti on fii no addiron ɗum ɗoo? Non, en fait, ɓay mi ari ga, mi yii yimɓe bus no ga e no faalaa jugol basket, on no ɓe alaa conci ko ɓe jura, ma paɗe. Donc, tolle yimɓe no mari moƴƴa. Donc, mi yehi, mi heɓi courage, mi yehi ka club ji ɗin fof, mi yewti e club ji ɗin, mi anndi ɗin fof. E rimooɓe am ɓe, mi anndi ɓen fof. Mo kala wakkili ka woniri ɗon, haa mi moɓini ɗum ɗoo fof. D'accord, jooni non ɗii ɗoo piiji ari, e hiɗon jogitii ɗi fof majji ɗoo. Haray ko heɓaali satteende addugol ɗi la Guinée ɗoo? Non, satteende waɗaano moƴƴa, parce que no hikka anndi ko d'habitude ko mammo addugol ko cargo mun addugol par avion, mais hikka ɗoo ko conteneur mi addi, mais non, sattaade moƴƴa, ko won tun neeɓuno seeɗa ado hewtu quoi, sabu gereeji ko woni waɗde Israël ɗuma to maintenant, en fait, honde ngal ɗoo ɓe ɗumanni quoi, ɓe taari quoi, wo, ko ɗum waɗi si mi neeɓi seeɗa. Sinaa ɗum ayo déjà kanko ayo lannino. Ko ɗum fof miɗo habbii ga, naa ɗum ayo no min lannino kanko. Ko honto ɗi iwri? Ko Grèce ɗi iwi. Grèce. Ko honɗum on ɗum woni ko adduɗo? Ɗoo piiji fii basket fayda fof no woodi, ballon de basket no woodi, paɗe no woodi, maillot no woodi, e piiji fii kan makko woni fii basket no nder ton, no woodi. D'accord, ko honno miijorɗon haray sennitirgol ɗi piiji ɗoo? Ah, ko mi miijori piiji ɗin ko très simple. Centre ji wonɗi Conakry ɗoo ɗi, centre ji vraiment wakkiliiɗi fii paykoy koy ɗin, min yiida e ɓen ɗon, min jonna ɓen ɗon Conakry ga. Maintenant ko heddii kon, e ɗoo min yahay wano hannde min yahay Kindiya, e min yaha Mamou, après si wii ɗon min yaha Labe Sadia, après min noddita ono ɗiya ville ji fof. E wano Kankan, Dabola, ville ji intérieur ji pays ɗin fayda ɗi fof, min heɓi tawi ton, on no min jonna ɓe kamɓe ko maɓɓe kon ton, si Allah jaɓi. Naam, haray non paykun kun wondunoɗon e mun kun e décembre feƴƴuɗo, haray on humpiti la wondema paykun kun heɓi visa, haa on addani lan hay e preuve ji mun ɗin. Haray ko honno gerduɗon ɗum ɗon fof haa tawata e waaway newaade hannde? Non, c'est juste comme ko mi haalanno la dernière fois, si mi naɓu vidéo makko on, après club goo yii vidéo on, e après ɓe inni yo mi addu vidéo ji kadi goo mi holla preuve moƴƴa quoi. Après mi holli ɗum ɗon. Après ɓe inni awa jooni on no ɓe walli mo, ɓe inni ɓe convaincu jooni ɓe naɓa mo ɓe ndaara sayi on no ɓe walla mo fii no ɗum annora, no jura basket. O jannga l'école kadi. D'accord, ɗi piiji ko hadduɗon fof la Guinée ɗoo, haray on heɓaano satteende kadi ka meefe on, hella ka meɗen ga, wono hella ka dédouane ma ka laamu ngun heɓa satteende seeɗa e mum? Non, satteende waɗaali moƴƴa, parce que déjà gouvernement on, e on no ɓe waɗi ministre des sports on, ɓe walli men, mi heɓi exonération. Donc sattaali. Ni ɗumaaji ndoni cours fii dédouanegol ngol. Fii on no régularisegol ɗumaaji ɗin. Donc je pense que sartende watta, parce que kamɓe tigi ɓe impliqué quoi. Hara fii artugol, hara miɗo weltani ɓe fow. E douanier ɓen, ɓe wonɓe ka port fow, miɗo weltani ɓe. D'accord. Kono marɗon ko yewton haray wono hendotooɓe ɗi piiji ɗi adduɗon ɗo, ɓay haray ko fii no moƴƴira addirɗon ɗi? Non, ɗi piiji ɗo, déjà, min mi haalani ɗum la dernière fois. En fait, ɗi piiji ɗo, en fait, min mi alani ko jonni goɗɗo, jonni oya. Non. Ko mi yaari o, mi yaari entraîneur, mi jonna entraîneur maɓɓe kon, mi jonna joueur maɓɓe, ko min ti jonnata. E on no mi ƴettata, mi jonna goɗɗo, jonni goɗɗo. Ko ɗum ɗon, menen ko ɗum ɗon woni plan amen o. Haray non, ko ɗum woni ko fondo mon ko faalɗon, yo ɓe gollitir, horo yo ɓe gollitir ɗi ɗo? Non, ko ɓe ɗumanno, ko ɓe gollitirɗi, ko ɓe ƴettu ballon ɓe juula, ɓe paɗɗen ɓe ɓorno, conci ɗin ɓe ɓorno, ko ɗum ɗon. Naam, so tawi ɗon mari haray ko ɓeyditon e nder yewtere men nden ɗo, haray meɗen heɗi on. Non, tout d'abord, haray ko weltanagol ɗon onon kumpital, e weltano e musidɓe men wonɓe ka réseaux sociaux ji ɓen fof, parce que jooni ko réseaux sociaux on, ko ɗum ɗon woni ɓantugol piiji buy. Maintenant, mi anndina ka yimɓe ɓen kadi fof kadi, on no fii e basket on, ko mi haalno kon ɗuma. E d'abord, tan puusu goɗɗo yo joue basket. Mo kala e waɗi ko yiɗi kon. Si on tigi no yiɗi, e haray menen ko mi waawata haalangol e kala ndema joueur basket, faaɗo joueur basket, yo yaw ka centre de formation, centre de formation no heewi to Guinée ga. No centre fédéral no ɗo, Black Mamba no ɗo, Coach Albert no ɗo, Coach Ismaël no ɗo, e honno, e Doumbouya, e Matoto. Ɓen ɗon fof no centre ji bus no woodi ɗo, e wonɗi. Maintenant ko Jorof basket kadi. Ɓe woodi ga bus, yaw, payi ko yaw ton ko entraîne ko formo. Maintenant ko formi ke menen kadi men ari ga. On no men ndaara, ɓe ƴetta vidéo maɓɓe, ɓe naɓana porto ɓen. Ɓe ndaara so on tigi mari chance o yaha o jannga o joua basket. Parce que déjà menen programme on ko fii ko on tigi janngu d'abord. Maintenant, donc mi waawata ƴettugol ɗo goɗɗo, mi naɓa mo hara fus o annda, hara fus o waawata. Donc ɓe yaha ka centre ji ɓe kito. Ɓe contact centre ji ɗin. Mi waawata ka, en fait, ta ɓen ɓe contacte la mi ɗum wanno. Ɓe yaha ka centre ji. Mais ɓe waɗan contact fii mi waɗa ɓe contact kamɓe centre ji ɗin. Ɓe yaha ka centre ji ɓe kito. Si ɓe waawi, après min kadi ko heddi ko min kadi mi ndaara ko mi waawi waɗde kon. E haray kadi pour un autre dernier appel, min wonaa mi waɗo naɓo yimɓe leyɗe porto, naa mi waɗo, mi alaa club ɗo, mi alaa e centre de formation ɗo, wonaa manager. C'est juste parce que Allah jonni lan o chance ɗo, miɗo arde mi profita fii wallugol Guinée. Ɗum ɗon tun, c'est ça. Ɗum mi faalno haalde, dernier mot on, haray on jaaraama. Bonjour. Oui, bonjour madame. Quel est ton nom? Non, c'est Mohamed Silla. Mohamed Silla. Oui. Et la dernière fois, mois de décembre, tu étais au stade du 28 septembre avec Coach Agibou. Oui. Vous étiez en train de vous entraîner là-bas. Oui. Et il était en procédure avec ton dossier pour t'envoyer en Europe pour continuer ton basketball que tu aimes tant. Oui. Et aujourd'hui, tu as eu ton visa. Oui. Quel est le sentiment que tu as? Ça quand même, madame, je remercie pour ça. Dieu merci, j'ai déjà eu mon visa avec mon grand ici. Grâce à mon coach, j'ai déjà eu mon visa. Il a beaucoup fait des choses pour moi, pour que j'aie mon visa. Dieu merci. Mais moi aussi, je pense un jour, je peux être comme mon coach, ce qu'il faisait pour les jeunes de basketteurs guinéens de basketball actuellement. Moi aussi, je pense que je vais être comme lui. Je suis vraiment content parce que, en fait, j'ai déjà eu mon visa. Dieu merci, toujours, je félicite mon grand, mon coach Agibou, il m'a beaucoup aidé en fait. Donc pour ça quand même, je suis vraiment content pour ça. En fait, bientôt, moi aussi, je dois rentrer en Grèce pour jouer le basket. Moi aussi, Inch'Allah, je pense, si je m'entraîne dur, je peux être comme lui. Donc aujourd'hui, quel est l'appel que tu peux lancer à l'endroit de tes amis aussi basketteurs? En fait, je veux dire à tous mes amis de basketteurs, aujourd'hui, parce que avant, je pense pas si je peux être comme lui, si je peux être comme actuellement comme ça, quoi. Parce que actuellement, je m'entraîne durement, je aime basket beaucoup même. Je veux dire à tous mes amis qui jouent le basket, ils vont toujours concentrer sur le basket. Ça quand même, je suis vraiment content pour ça. Mon coach, il m'a beaucoup aidé en fait. Donc, je remercie beaucoup. Merci.